بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Hadratal Mukarram, salèra'èpon sè molja hadir è dhâlem kasempadhân hari lahir Pondok Pesantren An-Nawawi sè kapèng 69, sareng acara haflah imtihan Madrasah Miftahul Ulum sè 40. Salèra'èpon sè molja beliau Kiai Haji Abdul Qadir Muhammad Imam dhâri Pamekasan, sè samangkèn ampon alongghu bâdâ neng è tempat ka'dinto sè bâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Para keluarga besar Pondok Pesantren An-Nawawi, paman, bibi', tarètan semma' bâdhân kaulâ sadhâjâ sè bâdâ neng è lingkungan Pondok Pesantren An-Nawawi, wali santri, hadirin, hadirat, wali murid, ibu, bapak yang berbahagia pada kesempatan malam haflah dan harlah ini, serta tak lupa santri, murid, dan simpatisan Pondok Pesantren An-Nawawi yang berbahagia. Sadhâjâ panitia pelaksana sè insyaallah kerjanya lebih sulit, lebih berat, dan butuh tingkat keuletan yang lebih dari sekedar saya sebagai orang yang datang untuk menyambut, yang semoga Allah membalas segala jerih payah jasa baik dengan serta doa, jazakumullah ahsanal jaza. Ca-kanca tokang parkir sè bâdâ è lowar, sanajjân jarak jauh mèrengngaghinah, bâdhân kaulâ patot kaangghuy ngatorraghi mator sakalangkong rabuna bân kesediaannya kaangghuy ikut bersama membangun kebaikan, keamanan di lingkungan masyarakat Lengser. Sadhâjâ panitia sè tantona ta' bisa èsebbhut tong-sèttong, tatapè ta' ngorangè hormat bâdhân kaulâ bân penting ka'dinto èatorraghi, karena soliditas kepanitiaanlah yang kemudian menjadikan acara dengan segala gebyarnya dapat terlaksana dengan baik. Tentu setelah anugerah, taufik, hidayah, dan inayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin, hadirat, para bapak, ibu, kaum muslimin, muslimat sè sodhi hadir è dhâlem malem kasempadhân mangkèn, sè sanget bâdhân kaulâ amolja'aghi. Saèstona, bâdhân kaulâ ta' kodhu bânnya' mator karena agenda kegiatan berantai dalam pelaksanaan harlah bân haflah neng è ka'dinto tempat sudah dimulai dari sejak kemarin penutupan festival lomba. Bân bâdhân kaulâ sebagai khadim ma'had ampon beberapa hal menyampaikan dâ' ka padâ panjhennengngan sadhâjâ para èbhu hadirin hadirat. Bahkan ghellâ' siang juga dilaksanakan agenda atau kegiatan ngaji alumni sè jhughân bâdhân kaulâ sè ngessè'è. Saèngghâ ta' kodhu terlalu bânnya' bân abit bâdhân kaulâ alongghu è tempat ka'dinto, kecuali ngèstowaghi dhâbu, karena bâdhân kaulâ bagian dari sè kodhu bertanggung jawab dan memaksimalkan acara ka'dinto sukses dengan baik. Para hadirin hadirat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tema milad otabâ tema hari lahir Pondok Pesantren An-Nawawi 69 sareng haflah imtihan Madrasah Miftahul Ulum ka-40 taon samangkèn, èngghi ka'dinto An-Nawawi Semangat Belajar Kitab Kuning. Tema ka'dinto bukan tulisan hampa makna yang dalam setiap waktu dan dalam setiap tahunnya diupayakan untuk bisa terus bersinergi dengan kebutuhan masyarakat sekitar. Jhâman samangkèn, na'-kana' ta' bisa maca kètab nèka bânnè coma budhu, tapè lebbi dâri budhu. Dhâddhi, jhâman samangkèn na'-kana' ta' bisa maca kètab nèka bânnè coma budhu, tatapè lebbi dâri budhu. Manabi jhâman sabellumma samangkèn cokop kalabân èsebbhut budhu. Tapè jhâman samangkèn ta' bisa maca kètab lebbi dâri budhu. Apa-napa sabâbbhâ? Karena piranti, media, dan cara untuk mendapat kemampuan bisa baca kitab sudah cukup terpenuhi. Coma korang sèttong, tadâ' semangat. Mèla dâri ka'dinto, kemudian diinisiasi muncul moto semangat untuk belajar kitab kuning. Adapun belajar kitab kuning karena ka'dinto bagian tak terpisahkan dari talib ilm fil ma'had. Tetapi semangat ka'dinto menjadi sèttong brand sè kodhu terus digaungkan di masyarakat terpencil sekalipun. Dhâddhi è dhisa nèka kodhu la disemangatkan ka na'-kana' dhât-ngodâdhân ta' bisa maca kètab mon kakè lakè' ta' lakè', cong. Ta' bisa maca kètab mon kakè binè' bânnè binè', ding. Iyâ. Dhâddhi bapa'an ngoca' ka ana'na, "Engko' ta' nganggep kakè rè lakè' mon ta' bisa maca kètab. Apa polè kakè toman bâdâ è pondhuk." Iyâ, maskè ta' èangghep kakè kan engko' pagghun lakè', Pa'. Iyâ, lakè' kabâdâ'ânna, tapè ta' lakè' akalla. Anapa bi' ta' lakè' akalla? Sabâb akal ka'dinto bisa mewujudkan ponapa sè bâdâ è dâlem identitas pribadina. Dhâddhi, rujhanul aql otabâ tingkat kepandaian seseorang ka'dinto bisa membuktikan diri bahwa orèng ka'dinto bisa èsebbhut sebagai pribadi yang patut dinyatakan beridentitas lakè' otabâ binè'. Mon lambâ', orèng lèngsèr ngoca' lakè' ta' lakè' kan mon ta' aroko'. Lakè' ta' aroko', ta' lakè' bân jâ. Samangkèn, orèng sè aroko' nèka bânnya' sè nè'-binè'. Dhâddhi mon èkoca' ta' lakè' bân, iyâ jhâ' la karoko' binè' sambi nyeppa' roko'. Dhâddhi sè lakè' kan dâ' remma dhâddhi. Jhâ' la èkoca' ta' lakè', lakèran binè' aroko'. Dhâddhi koyyit aroko' sebagai bukti bahwa rèya lakè' binè' la ta' bisa èghâbây dhâ-tandhâ. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', bâdâ orèng lakè' bân ta' lakè' nèka èpandang dâri sisi emosi. Bângal ta' bângalla, abhântak ta' abhântaghâ orèng, rèya lakè'. Dhâddhi mon bâdâ orèng bisa nyentak orèng, rèya orèng lakè'. Dhing sem-kalèsemman, rèng binè'. Satèya rèng binè' bânnya' tak-nyentak rèng lakè'. Dhâddhi mon èkoca', "Ta' lakè' bân, Cong, sem-kalèsemman tok." Iyâ, lakèran sè binè' sè tak-nyentaghân tok. Artèna, memang koyyit seperti kadhi ka'dinto bukan koyyit untuk memastikan laki dan tidak lakinya seseorang. Lè, koyyit ka'dinto sala. Sifat ka'dinto ta' bhendher. Dâ' remma sè bhendher, sè bhendher okoranna nèka ngangghuy akal. Mèlana èdhâbuwâghi bahwa al-mar'at naqisatul aql. Rèng binè' sè ter-pènterra, pagghun sacara akal rèya korang ètèmbhâng bân akalla rèng lakè'. Mon bâdâ rèng lakè' bâk-abâk èkal-akal rèng binè', rupana kèng ta' bisa samales, yâ. Iyâ kèng nèser, tako' sampè' jherri les-bâles tok kan sini. Bânnè ta' tao samales, yâ, sangka ta' andi' akal. Wah, tè'-pelètè akal bisa. Tapè nèka akal sè ta' bhâghus. Akal sè ta' bhendher. Coma sè jelas, posisi memastikan lakè' bân binè' ka'dinto di posisi akli. Apa-napa akhirnya orèng binè' kodhu èpimpin orèng lakè'? Karena dari sekian banyak survei perbaikan tentang masalah kondisi sosial masyarakat, nèka satèya bâdâ è akalla sè lakè'. Mèlana orèng seppo lambâ', è kèyaè lambâ', bahkan adhâbu, "Mon bâ'na rèya nyarèya kalowarga, nyarè sè bâk-abâk ta' patè tao nomèna la pèssè." Maksudnya bânnè pas ta' tao sakalè, ta' patè tao, ta' patè tao gitu. Ka'dinto, yâ mon pas ta' tao sakalè, abâk malarat iyâ èghibâ ajuwâng, pas ta' tao sakalè. Ta' patè tao, ta' patè tao gitu maksudnya èngghi la. Yâ sabâdâna ètegghu' yâ wal korang la neng-enneng, mon bâdâ yâ mènta polè, mon tadâ' neng-enneng kèya. Yâ ta' patè tao. Mon tao sara, èberri' ghi' ngoca' polè. Bi' koro sarèya. Èberri' polè, masa koro sarèya, kan terros dhâddhi. Karna tao sara. Ta' patè tao, entong. Apa-napa bi' sakadhi ka'dinto pessenna, nèko kaulâ toman mèreng carèta dhâri abi dhimèn. Insyaallah mon ta' lèpot ècarèta'aghin ka'dinto teppa'an acara hafla, apa-napa, acara mantan. Abi ka'dinto acarèta. Aslina ngatur kalowarga kaangghuy orèng lakè' sakalowarga, arè pang-ghâmpang malarat. Ghâmpang karna abâ' aghâdhuwân posisi secara syariat bahwa ar-rijal qawwamun 'alan nisa nèka stempel ta' bisa èobâ. Al-Qur'an. Sebab mon èobâ, kodhu mengikuti jalur-jalur sè ta' jelas. Noro' jalur-jalur sè emansipatif. Sè ca'èpon orèng samangkèn, lakè' binè' padâ bhâi apa can kamampuanna. Saèngghâ, yâ orèng binè' bisa nyopir, orèng binè' bisa kabbhi. Coma masalana akal nèka ta' tettep bisa èpapadâ. Sèter-pènter orèng binè' bisa akomputer, sèter-pènter orèng binè' andi' pangataowan napa, bisa dhâddhi dokter, bisa sanèka, bisa sanèka. Nèka di sisi nèka tok. Tapè Al-Qur'an tetap menyatakan, "Ar-rijal qawwamuna 'alan nisa." Papènterrè nèka kakè andi' binè, tapè selaku pemimpin kekeluargaannya tetep lakèna sè mècca' sakalipun. Dhâddhi rèng bhâcaan rèya sè lakona mècca', pas binèna dhâddhi ponapa, mana? Ta' osa so-kaso. Sabiyasa bhâi. Bân rèya masih la dâ' remma tang binè. Tè mon bi' engko' kakè ta' èbâghi dâjâ, la ta' bisa pa-apa. Bân rèng binè kodhu ngakonè, sabâb mon ta' ngakonè artèna ta' to'at ka sè lakè'. Mon ta' to'at ka sè lakè', berarti dhusa. Kecuali sè lakè' nyoro ka sè ta' bhâghus. Anapa bi' kaulâ molaè dâri ka'dinto? Sabâb na'-kana' sè èpamondhughâ, sè èpasakola dâri ka'dinto arèya kadhâng bapa' ebhuna sè ta' dhâ-padâ. Dhâddhi ana' molè, ana' abâli, ana' giyat ta' giyat, semangat ta' semangat, bapa' bân ebhuna ta' dhâ-padâ. Kadhâng ebhuna ro nèser ta' patè bhendher. Polana kaulâ kan ngalamè jhughân, ngani. Kaulâ èpamangkadhâ mondhuk, ummi ngès-nangès malolo. Dhâddhi ta' dik bisa ghellem mangkat, polana ètangèsè malolo. Dhâbuna abi, "Pas sampè' abi, la kakè sè nangèsana rèya." "Iyâ pola lagghu' pas ampon, ra." "Iyâ dinah la lagghu'." "Pa' lagghu', ding mangkadhâ lagghu'." Nangès polè. "Iyâ pola lagghu'en polè, torot sampè' lagghu'." Nèka dhântè' tello kalè, lagghu'en nangès polè. Dhâddhi pas èdhâbuwâghi, "Arèya mon adhântè' dhiyâ manangèsa kakè, ta' dhuk-mondhuk." Dhâddhi akhèrra èpaksa'aghi, "Wis la nangès kakè. Mon enjâ' la noro' mondhuk sakalèan." La nèka pas ambu, kan soro noro' mondhuk sakalèan. Iyâ mon soro noro' mondhuk sakalèan, iyâ enjâ'. Dhâddhi masthèna sè terjadi dâ' ka bhâdhân kaulâ, dâ' ka tapottrana para èbhu para bapa' padâ bhâi. Saèngghâ mon samangkèn bâdâ aturan dâri pondhuk èromasa abâk berrâ', jhâ' lora jiyâ aghâbây aturan ngajhiyâ. Kaulâ la marè atur nga' nèka kèya. Ta' nèser ngara polana ana'na ghi' ta' mondhuk dhibi'. Bâ kaulâ la marè mondhuk dhibi'. Ta' osa sampè' ka ana'na kaulâ, kaulâ dhibi' nèka la marè mondhuk dhibi'. La marè ngis-nangis polana ètinggal rèng towa. Iyâ polana èkèrèm bat-lambat, iyâ polana makè èkèrèm, iyâ kadhâng ta' ngèrèm ponapa, ghuru èkèrèm orèng ètto, dâteng orèng ètto. La padâ nga' nèka kèya. Dhâddhi mon aghâbây aturan nga' nèka, aslina secara emosional, secara kondisi kejiwaan, kaulâ onèng. Bisa ajhekjhekin ka lem-dâlem, arèya mon lèngsèrè dâ' iyâ ta' arapa. Cokop, satèya bâjâna, iyâ mon lambâ'ân. Lah mon èro'-toro'aghin ka karebbhâ napsona rèng towana, bapa'an, ibu'en, lambâ' ibu'en lakar la nakal, rowa ètoro'aghin kèya, iyâ ana'na tamba nakal. Kaulâ mon lambâ' ngajhi nèka bi' rèng towa ta' patè anu-anu, ra, ghi' pa' la mangkat, mangkat, ta' mangkat, apa-napa, pokon kor lo ghellem ngajhi sasakalè. Satèya dhâddhina kakè apa coba? Kan dhâddhina ro saparo kèya. Ana'na kakè tarèma dhâddhi ro saparo kèya, kan nèser. Iyâ, korban abâ'na sè ta' maksimal rowa. Dhâddhi, mon ngokor jhâ' korban sampèyan sè ta' maksimal, okor bân orèng laèn sè maksimal. Ana'na rowa bi' bisa. Padahal bapa' bân embu'en koro padâna engko', bahkan bâbâna engko'. Dâ' nèka carana ngokor. Karo kan ana'na koro padâ rèng majâng, padâ orèng manjhâ', koro ghun padâ alandhu. Wa ana'na bisa dâ' iyâ. Tang ana' bi' ta' bisa. Lha pas mon terros ta' bisa, bâ' baru sampèyan dâdân sarosar. Apa kèng engko' sè sala, apa dâ' remma ta' iyâ? Baru nga' nèka. Jhâ' okor ka abâ'na dhibi', mon èokor. Wes, cong, santai bhâi, biyasa. Engko' lambâ' ngajhi jiyâ palèng sabulân karo mangkat sakalèyan. Dhâddhi kapan samangkèn ana'na ya tegghâ nga' nèka, ya ana'na nyaman bhâi, kèng karo dhâddhina dhâggi' bejjhâdhân bân rèng towana nèka. Lha nèka sè èkakarep anapa bi' è pondhuk aberri' aturan mo-semmo kettat ghâressana. Arèya lèngsèr rèya bisa bi' èator dâ' iyâ. Lha orèng nyarè èlmo ta' kodhu bâdâ è dhisa, ta' kodhu bâdâ è kottha. Aturannya memang demikian untuk mendapatkan ilmu bermanfaat. Dhâddhi, dhing kottha kodhu kettat. Dhing pondhuk rajâ kodhu kettat. Dhing pondhuk kènè' sabiyasa aturanna. Sè èsarè padâ èlmona. Ta' ollè. Dhâddhi kan lè èkoca'aghi, mèlana bi' kaulâ nyoro ca-kanca sè wis baca ala-ala tanalul ilm. Satèya koro ghun tao lafadhâ, lebbi-lebbi pola bisa meresapi artèna. Nèka dhi'-bâdhi' kan bi' kaulâ lastarè èterrangaghi. Sabâb kadhâng rèng towa nèka di satu sisi hanya mendukung di bagian mal. Koro ghun pèssèna sè èlengkapin. Korang bârâmpa sombhângnga, ya' la nyombhâng. Korang bârâmpa sangona, ya' la nyango. Tapi semangatnya tak pernah dipompa, tak pernah didorong. Padahal nèka nomer dua dari syarat penting salastarèna kecerdasan. Dzaka'in wa hirsin. Cerdas, semangat. Cerdas malolon korang semangat, ta' dhuli ollè èlmo manfaat. Semangat malolon ta' cerdas, abâk-abit iyâ. Molo semangat saajhâ kèng bâlèn ta' bisa sampè' lesso samalèn. Ya, mon orèng abâk cerdas, semangat, èbâlèn dhuli bisa, abâk sabbhâr sakonè', koro ghun karè noro' bunte' syarat sè laèn. Dzaka'in, wa hirsin, wa istibarin, wa bulghatin, wa irsyadi ustadin, wa tuli zaman. Nèka nem dhiggi', ta' mèlè kampong, ta' mèlè dhisa, ta' mèlè kottha, mon nyarèya èlmo, rèya saraddhâ. Nèka dhâbuna para ulama. Ta' bisa tor-ngator dhibi', engko' terro nyarèya pondhuk. Kèng sè mon molè ra apa can engko'. Iyâ mon na'-kana'an rèya dhâggi' ghellem ngajhi apa can engko', ta' ghellem apa can engko'. Iyâ masalah aghellem asakola, ta' ghellem asakola apa can engko'. Iyâ pas nyarè è dimma pondhuk ngajhi yâ kakè. Sarè pajhâu ka co'-poco'an dhisa pola nemmo. Jhâ' sarè ka kottha, karna mon kottha tamba malarat. Mon sampèyan nyarè sè abâ' gratis, mungkin dhuli nemmo. Ko' nyarèya pondhuk sè free, ta' berbiaya, fasilitas modern, bisa. Ollè, kèng atorra ketat kali dua. Ketat-tat aturanna. Orèng ollè beasiswa bhâi kodhu ongghâ terros. Mon enjâ' beasiswana cabut, mon enjâ' majâr polè. Iyâ mon kala man-nyaman, beasiswana kala. Ajhâr tè-mèttè. Ollè apa ta' karo ghun pèssèna orèng èlang-pèlang gara-gara santrè otabâ morèd sè narèma ta' teppa'. Dhâddhi kadhi ka'dinto para èbhu, penting semangat ka'dinto ditumbuhkan, ditanamkan tidak hanya pada thalib ilmnya, Tidak koro pada santri dan muridnya, tapè semangat rèng towa. Rèng towa rè andi' semangat dhibi'. Engko' budhu ta' apa-apa, tang ana' jhâ' sampè' budhu nga' engko'. Rèya semangat rèya rè kodhu bâdâ. Dinah la torot ko' ta' bisa maca kètab, ta' bisa maca Qur'an, ta' asolat ta' bhendher, torot la engko' torot, tang ana' jhâ' sampè'. Sampèyan kodhu asompa bahkan malè ta' pang sè ghâmpang ngobâ karep. Pokon, wallahi, mon tang ana' ta' sampè' bisa maca Qur'an, ta' èpambuwâ dâri mondhuk, torot, nangès, tokol, lalla. Sompa nga' nèka ollè. Tadâ' ponapa sabâb demi kabhâghusân. Lè sompa sè ta' ollè, justru mon sampèyan nyompa bâ'-jubâ', la sala. Wallahi, tang ana' masè ta' tao bhâjâng, la torot èpamondhuk. Lè arè ta' ollè lakonè. Ollè langgar sompa nga' rèya. Wah, ta' bhâjâng èwâjibbhâghi, pas èpasompa. Dhâddhi pas kaulâ karè kadhung asompa, ra dâ' remma sè èlangghâra. Tapè sompana sompa dinah masè ta' abhâjâng. Sompa ta' bhendher, berbenturan kalabân syariat sè samastèna. Langgar, tadâ' ponapa. Tapè mon sompa bhâghus, nèka justru bâdâ hifdz, bâdâ parènta, bâdâ semangat dâri syariat, sopajâ sampèyan andi' kakowadhân untuk menetapkan jiwa bisa melaksanakan ponapa sè èkasompa. Para hadirin, èbhu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, karna ka'dinto kèyaè ampon rabu, bhâdhân kaulâ namong aberri' pembuka wacana kadhi ka'dinto mè' pola dhâggi' kèyaè kasokan bisa memperlebar, mengelaborate keterangan ka'dinto lebih jauh, mensyarahi, menyempurnakan, melengkapi, dan sebagainya. Tantona ka'dinto bisa dhâddhi lan sampornana, karna memang taon ka'dinto An-Nawawi membawakan motto, tadâ' motto nèka, dhâggi' kèyaè pas taon. Ketika pada mottona ka'dinto semangat belajar kitab kuning. Mandhâr kèyaè dhâggi' bisa aparèng kasampornaan pembahasan kadhi ka'dinto. Bhâdhân kaulâ ta' nyo'on bahas kadhi ka'dinto, tapè biyasana manabi ampon mottonya tertuliskan, sanajjân sakonè' sakejjhâ' biyasana kèyaè ngopas nè' sakonè'. Sanajjân jhughân dhâggi' keteranganna ta' harus diarahkan bhâdhân kaulâ bân motto sè bâdâ è ka'dinto. Tetapi harapan besar dari panitia bân khadim ma'had, malar mandhâr kèyaè bisa lebih memperlebar keterangan tentang betapa penting ana' poto bhâdhân kaulâ è jhâman kadhi samangkèn kodhu bisa membaca referensi tervalid tentang syariat, èngghi ka'dinto dâri lembar per lembar kitab kuning. Bânnè maca terjemana. Mon maca terjemah nèka jhâman lambâ'. Mon samangkèn paghi' maca terjemah abit ghellun. Lo lambâ' terjemah, terjemah, sedikit terjemah. Pabila sè maca aslina? Aro kètab ètolès è Arab. Dâpa' ka Indonesia èterjemah bhâsa Indonesia. Dâpa' ka pondhuk èbâca Arab. Èterjemahaghin ka bhâsa Madhurâ. Ghi' èterjemahaghin ka bhâsa Indonesia polè, ater-poter. Ajiyâ bhâi ghi' ta' ghellem ngartè padahal ca' Madhurâ. Pastè la sè ngartè, ya. Nah, mèla dâri ka'dinto ngèrèng pasemangat, sebab hanya sèttong permasalahan sè mendasar salastarèna kasampornaan akal pèkkèr bhâdhân kaulâ baik lakè' bân binè', èngghi ka'dinto kurang semangatnya belajar bân kurang semangatnya bapa' èbhu kaangghuy adhâddhiyâghi ana' potona pènter kalabân cara terus dipompa dan disemangati untuk tetap belajar. Karna ka'dinto bhendher napa sè èdhâbuwâghi ulama bahwa belajar ka'dinto minal mahd ilal lahd. Ajhâr molaè dâri ghi' bâdâ neng è buayan ibu, molaè dâri ghi' kènè' sampè' dâ' ka liang lahat. Artèna tanpa batas waktu. Bâdâ istilana orèng, long life education. Belajar atau pendidikan sepanjang masa. Pendidikan sepanjang masa nèka artèna ta' kennal waktu. È dimma'a bhâi, bâca apa bhâi, ghurun sapa bhâi, pokok bhendher materina niatkan sebagai belajar. Dhâddhi, lè-mèlè ghuru nèka penting. Tetapi ilmu ta' kennèng lè-pèlèyaghi. Sakalèan agghi', lè-mèlè ghuru nèka penting, tetapi ilmu ta' kennèng terlalu èlè-pèlèyaghi. Sebab ilmu nèka bisa keluar sè memang bukan dâri ghurun sampèyan, bahkan dâri orèng sè jhubâ'. Ilmu. Sebab ilmu nèka bagian dâri hikmah. Wal hikmah dhalatul mu'min. È ka'dimma'a bhâi kodhu èkala'. Nèka ilmuna. Masalah sanad keilmuannya tidak bersambung karena bânnè kèyaè bânnè ulama, nèka hal lain. Memang mon bisa mèlè dâri lèsan moljâna para ulama tentang ilmu ka'dinto. Tapi andaikan ada ilmu yang tersiar, terdengar, bisa didapat dâri bânnè ulama sekalipun, ka'dinto bisa èpondhut, dengan cara tidak melibatkan ulamanya. Dhâddhi mondhut èlmona, nèka dhalla. Tè mon sè nyampayaghi orèng bânnè ulama, ya bânnè orèng Islam bahkan, tadâ' masalah. Ambil ilmunya, bukan kemudian kita harus melekatkan sanad keilmuannya kepada dia. Sebab bisa jadi bahwa matan ilmu ini otabâ esensi ilmu ka'dinto bâdâ neng aghâma bhâdhân kaulâ dhibi' sakèng èkacarèta orèng nèka. Jadi kan nèka coma penceritaannya yang lewat orang lain. Tetapi keilmuannya adalah ilmu kita. Ya, ada masalah. Lebih mon urusan ilmu kedunnyaan. Urusan ilmu kedunnyaan nèka sampèyan nyervis sajjhâm. Nèka mon atanya'a ka orèng Islam kabbhi, orèng Islam ta' tao nyervis, ta' dhuli ter-pènter. Dhâddhi bab nga' nèka ta' ponapa. Lamon ilmu aghâma, fanzhuru. Lakar kodhu tèngalè. Amman ta'khuduna. Dâri sèra sampèyan mondhut. Sebab nèka berkaitan kalabân aghâma. Mèlana bhâdhân kaulâ adhâbu, mon coma terkait teori keilmuan secara umum, dâri pasèra saos. Tetapi teori ilmu aghâma ngèrèng semangat belajar kitab kuning supaya referensinya lebih valid dan dapat lebih dipertanggungjawabkan. Para ibu hadirin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, saka'dinto kèrana sakonè' dâri bhâdhân kaulâ mungkin bisa dhâddhi lan semangatta Bapak Ibu kaangghuy terros nyemangati pottrana, khusus bulân pasa dâgghu' nèka pangajhi. Lambâ' ghi' bâdâna Abi pas anèka bâdâ pangajhiân. Abi bâk-abâk seppo songkan-songkan, na'-kana' abâk-abâk la ta' lem-ghellem ètatak ngajhi, akhèrra tadâ' ngajhi kètab sè bâdâ ngajhi Qur'an. Pas nga'-enga' ngajhi Qur'an para' tadâ'â kèya. Nah, nèka akhirnya mulai dibangun kembali supaya semangat lama nèka bisa memuncul menjadi semangat baru yang lebih tersempurnakan. Sehingga terus neng ka'dinto bâdâ kajian-kajian kètab, sebab tempat sè terus dibacakan di dalamnya neng dhisa otabâ tempat ka'dinto kètab, Qur'an bân samacemma, dengan sendirinya tempat ka'dinto tempat mubarakah. Dhâddhi tempat sè berkat. Karena terlalu banyak ngajhiin Qur'an, bâdâ masjid, bâdâ bacaan-bacaan kabhâghusân, maka dengan sendirinya berkat bertambah. Maka orèng sè maso' ka tempat berkat, maka insya Allah bhâkal ollèya sakonè' dâri keberkahan tempat ka'dinto. Malar mandhâr tempat ka'dinto èdhâddhiyâghi tempat sè barokah, kalabân du'aan para santrè, para hadirin sè maos Fatihah, maos Yasin, asholat bân samacemma neng ka'dinto tempat, adhâddhiyâghi ana' poto bhâdhân kaulâ, ana' poto sè sholeh sholehah, nyampornaaghi èodi'in bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, molaè è dhunnya kantos neng akhèrat. Saka'dinto kèrana pamator dâri bhâdhân kaulâ, korang langkongèpon nyo'on agungngèpon pangapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.